Hello hawile vialte hna nan dihlak nan dam cio hna maw? Kan YouTube channel in nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuni cu Rengkun Chief Minister a rak ṭuanmi U Phyu Min Ting nih biaceih zung chungah Daw Aung San Suu Kyi ralchanh in tehte a khannak kong he pehtlai in tlawmpal ka rak chim lai. Kan chim hlan ah khan kan YouTube channel te kha subscribe rak tuahpiak ve ding in kan in sawm ṭhan hna. Nizan October thla nikhat ninga ni ah khan Rengkun Chief Minister a rak ṭuanmi U Phyu Min Ting nih biaceih zung chungah Aung San Suu Kyi ralchan in tehte a khaan tiah media tampi nih an hun ṭial i cu kong cu kan theih cia cangmi zong a si kho men ko nain a thei fiang deuh lomi kan um sual ah a tawinak tein ka hun chim ṭhan ve lai. Kan theih cio bantukin Daw Aung San Suu Kyi cu ralkap nih uknak an lak hnu in case a phunphun in taza an cuai. Cu case hna lakah pakhat cu eihmuarnak corruption case hi a si. Cu eihmuarnak kongah taza an cuainak cu Daw Aung San Suu Kyi nih Rengkun Chief Minister hlun Phyu Min Ting sinin ziknawhnak phaisa dollar tingruk le suitlang kg 11 leng a cohlan tiah an puhmi hi a si. Cu case cu Mandalay Region High Court ah a luancia thla khan fal a rak si. Cuti sual an puhmi kongah cun amah Phyu Min Ting hrimhrim nih a voikhatnak Daw Aung San Suu Kyi ralchan in tehte a rak khan lio video cu ralkap nih tuan deuh ah khan an rak thlah cang nain cucu ahohmanh nih an rak zum lo i ralkap nih an tuah chommi an ser chommi video a si lai tiah ruah a rak si. Asinain atutan cu el awk um loin U Phyu Min Ting nih hin Daw Aung San Suu Kyi ralchan in biaceih zung chungah tehte a khaan taktak ko ti hi fiang tein a hung lang. Phyu Min Ting nih tehte a khaan lioah biaceihnak zung chungah aa tel vemi sihni pakhat nih a chimmi cu tehte a khaan lioah hin U Phyu Min Ting nih Aung San Suu Kyi hmai zong a pelte hmanh zoh bak loin direct in biachimnak hmun ah a va kal i a lu aa khun i a ding nawn tein ralkap nih video an rak thlah lio i a chimmi ning te bak khan a chim ṭhan tiah media sinah a chim. Atu hi biaceihtu hna nih October thla ni riat ah zung ah rak chuak ṭhan dingin an ching ṭhan hna i cu zongah cun Phyu Min Ting cu a rak chuak ṭhan ve te ding a si tiah U Khin Maung Zaw nih a chim ve. Tutan ah U Phyu Min Ting nih tehte a khaanmi kongah NUG cozah Justice Minister U Ting U nih a chim vemi cu Phyu Min Ting nih hin amah duhnak tein free tein chimnak nawl a ngei maw asiloah ralkap nih dah hitihin chim dingin pressure an pek timi hi theih a herh ngaingaimi a si. Ralkap nih an hrem ai i an tlerhkhonh ruangah hitihin tehte an khantermi zong a si kho tiah a chim ve. U Phyu Min Ting hi 1988 Democratic Uprising lio zongah biatak tein a rak i teltumi a rak cawlcang vemi pakhat a si. 1990 kum khat lioah political activities pawl i aa teltum tuk ruangah Kawl ralkap nih an rak tlaih i kum sarih chung thongthlak dingin a bia an rak ceihpiak. Asinain thong chung a um hnuah a thongtlak caan cu an rak sauhter ṭhan i thonghnih kum nga lawngah khan thong in a rak chuak kho. Cuahcun kum 14 chung thong chungah a rak um tinak a si. Cun thonghnih kum 12 ah khan NLD party ah a rak lut i Rengkun khuapi i Hleku Township ah khin a rak i cuh i teinak a rak hmu i Lower House ah MP a rak ṭuan. Caan tlawmpal hnuah NLD Center Executive Committee member ah thim a rak si ṭhan. Cun 2015 election lio ah aa cuh ṭhan i teinak a hmuh ṭhan caah Daw Aung San Suu Kyi nih Rangoon Chief Minister ah a rak khanhmi a si. Tutan ah amah a daw i Chief Minister dirhmun tiang a petu Daw Aung San Suu Kyi ralchanh in tehte a khaanmi nih hin mipi khuaruah a harter ngaingai i zei bantuk dirhmun hmanh ah va um hmanh sehlaw amah party hruaitu le amah a dawtu ralchanh i biaceih zung tiangtiang ah tehte khaan hi cu thil dik lo a si tiah an mawhchiat cio ngaingai. Atu tan ah rak kan lengtu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.